Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Hámaka ICC mazé tulíbo de hétolla mui hotá yián hoómodde. Tóile yián hone hoi faijje? Ír uore gine hoi faijje. Tóile ír uore gine hoi faredde óile, ítara RNC, RNC Congress. Nam yián zodi nuanodde óile, taralla mosibot asé. Tóile hér bútore nizor tonzim zibá asé, ehón amir de nái. Amir de nái. Nizor tonzim zibá asé, ibá zodi ziyán genocide or case goijjé, genocide or case yiánor mazé zodi tuáñra zodi sói zodi ekka falla zor goijjé óile, zedún tuáñra 2016 de 2017 mazé tuáñra military re hamla gorí nizor hókolla azadilla duniyare abas diyó. Rasta yiánor mazé no tódde óile tuáñrar uore aibó. Mui yiáno tuáñrare mor Rohingya Salvation Army r bái endore hoómodde. Zinis yián tuáñrar uore aibó. Zodi borabor gorí social layer de tíyai no zanodde óile, bordac gorí no zanodde óile, hakikotore buzí no farodde óile, larái gorór, gorór. Tóile zinis yiánor mazé zodi Bangladecor hókumotor uore adde, Iuropor híinor cyclone, yar usure asé de híinor cyclone or mazé foóñsi zogói, tuáñra basi no faribá. Yián tuáñra basi no faribá, kéyal goijjó. Zinis yián muúntu foóñicce gái. Hétolla mui tuáñrare yián hoi dahámodde. Buijjó né? Tóile zinis yián zettór mazé muúntu foóñicce gái, tuáñra age zindilla self defense, amir to nái hon. Amiror kaháni muúmikká aibiya. Amir to nái hon. Tóile tuáñra zindilla self defense, hindilla self defense duniyar mazé zodi óto zodi borabor gorí ehón tuáñrare hosúre no der duniyaye. Mogor hosúre dibo de ekkán thaim aibó muúntu. Hosúre yián odinot aibó zedin Mogottí ICC court or mazé ura foribó hámaka. Hámaka ura foribó. Yián gorí félaiye, gorí aiccé. Mootor fiyala Mogottí fiya foribó de yián. Bana Min Aung Hlaing no. Min Aung Hlaing fas óibo de yián 195,000. Ótte ne, genocide ottí. Abbe bilkul fas óibo. Clear fas óibo. ICC court or mamela genocide yián Mogor gar uore aibó de yián 100%. Hétolla mui tuáñrare yián hoi dahámodde. Tóile ehón aiyó. Tuáñra zodi zobinor field or uore zodi onno line or sói zodi fara giyé goi, onno sói zodi goródde óile, onno political goródde óile, Mogor agottí tuáñra fúrai zaiba goi. Kiyólla? Tuáñra agottí decór hókolla, azadilla, koumiyotilla larái gorí baade 2016 de 17 mazé zibá tuáñra goijjó íba duniyare tuáñra foóñsaiye amire. Hér bútore zodi tuáñrare baáror fati iíne Bangladece Moge RSO estemal gorí zinis ibá zodi tuáñrare tanilo de óile tuáñra hótom óiba. Buijjó né? Tuáñra sábbur hótom ói zaiba goi. Kéyal goijjó yián. Uántor bútore tuáñra hótom ói zaiba goi. Gura genocide or ga, gura genocide or mamela tuáñrar ga uore aibó. Buijjó né? Kala amir nái de tolla. Ótte né? Tóile amir to nái. Tóile arekkán hotá edde ki? Bangladecor hókumote adde Moge baáror manúic iíne fuañi ekkán Bangladecor hókumotore diyé. Bangladecor koume yó kessú maincé zane ar kessú maincé no zane. Bangladecor hókumote gura zane. Hone military general adde Yunuse. Ír uore manúic iíne adde Moge mili. Beggúne mili ki goijjé? Hóde mane military ye hóde ARSA re kiyólla hamla no gorér. Ítara hóde uggúa óigiyoi. Hotá hotá no mane? Toi ítara zettór mazé uggúa óigiyoi buli hoiyé, toi hére ki goijjé? Bangladecor hókumotore bezaiye, bezaiye mottor Bangladecor hókumote ki goijjé? Mogore átot loiye. Kiyal goijjó ya, kiyólla? Mamela hótara. Mane military loi zodi uggúa giyé en goille matar Bangladecor loi hótara. Hone ARSA-r fati. Bangladecor hókumote ki goijjé? Giyate Cek Hasinate ana kuk goranor sáñte sáñte Pakistanor hókumotore sibi dóijjoi. Indiyalla no yián. Yián Indiyalla no. Kiyal goijjó, sirif ana Indiyalla no. Eda añárar mosolla yó asé. Kiyal goijjó. Kiyalla? Pakistanor hókumot Bangladecor tinare support Myanmar hókumotore. Tóile Pakistanor hókumotore zodi sibi no dóri tóile Myanmar hókumot loi udda mili Rohingyar mosolla yián loi Bangladecore fana goribo hoódde hotá yián. In fuainga dila no, mor Bangladecore fana goribo hoódde hotá yián. Hítara ki goijjé? Pakistane mati no fare fán, Indiyalla yó debal fore fán Pakistan. Mui Bangladec asón de yián. Céc muc zindila ók, holla gá ba holla wa, corom lagileyó no lagileyó holla wa Pakistanor bútore golai dom. Rohingyar mosolla yián, añára Mogor átot loi, Rohingyare ímikka gola felai, hoódde siti yián. Buijjó né? Fuaingin ere bútore asé. In Myanmar military hoi fare, Cina yó hoi fare, nizam mari táikke de. Ar ene, héen hoisé to goijjé, Bangladecót te ene ekka mojut ói giyé goi, hondilla. Ziyán ekka Rohingyalla abas tulibar accíl, yián Myanmar hókumot loi ate Pakistan loi beci forico, sin forico, Cina yó asé. Rohingyar mosolla yián zodi refugee kemor mazé zulum gorer, marer, endilla manúic loi adde añára e ham ín gorí zaidde ín duniyai soide suge deker. Tóile Rohingyalla abas tuli faribo de ba, tagot di faribo de ba Pakistan. Tóile ki gorí ekó? Pakistan loi añí agottú gom ói zai goi. Tar baade Indiyar loi debal fore fán, Rohingya yó añárar loi zaza tagot salai no fare fán. Héen goi fuaingore banai Pakistanor bútore goillói. Toi tará elan gorédde ki, añára ana kuk goijjí, Muhammad Yunus sábore monti ainné, Cek Hasina dai ói, Pakistan logot agreement gorí felaiyé. Mosolla yián bana Cek Hasina dai ói de mosolla no. Ín beggín Rohingyar mosolla. Ín beggín Rohingyar mosolla, ín beggín akkonti fuai aibo. Ín beggín akkonti fuai aibo. Tóile ki goijjé? Pakistanor átot loi felaiyé. Pakistanor átot loi kiyólla loiyé de yián, Irobor híine Moge, tar baade Bangladecore ki goijjé, hókumotore tiañ di Bangladecore fere bútore goillói. Fere bútore goillói Rohingya Salvation Armyre de dóri no farer. Hítara de Rohingya Salvation Armyre Myanmar Min Aung Hlaing de uggúa buli hoiyar de hítara giya gorí felaiyé, Bangladecor hókumotore bezaiyé. Tóile hítara ekla no marer, andole bana Mogore ekla marer. Héen goi tara híyan tikka de zaga loi ki goijjé, Mog zase Bangladecor faitta ói giyé goi, Irobor híine Bangladecor faitta ói giyé goi. Bangladece ki goijjé, Pakistanor faitta zase zaiya de agreement goijjé. Saiyó. Buijjó né? Zai baade Bangladece sabut diyé, Mogor hoddúr uddá zaga di diyan. Í Sina ídikké, sundi zagori zase India ídikké, Myanmar ídikké, Min Aung Hlaing e. Toi zaga donor fore, tóile Bangladec de héddurot asé. Tóile ki goijjé? Uggúa cyclone gúraiyé. Cyclone zeddúr gúraiyé, añárar Cek Hafez Ataullah, añárar Amir Muhtaram Cek Hafez Kuran, añárar Ataullah, añárar Amir zibá asé íbare, tara policy di mataiyé. Policy di mataiyé, óde Amir ibáre uggúare zodi dóri feli fari dóile, e uggúatti añára hámaka tonzim uitarare añára zase mone ze mone gorí faijjum, ziyán mone hoó yián zase tarare añára biriyani faijjum, ziyán mone hoó yián añára tarare zase suicor mazé gorí faijjum. Amirore zetekkal dóri no fari, etekkal zase añára na kiyamot, na kiyamot mazé tái zaiyum buli hoi, Mogor loi adde zase Bangladecor hókumot loi mili, Irobor híin loi mili mocuwara yián goijjé. Gorí, tonzimor bútoror hotá no hoóm, ettar tonzimor bútore policy híin asé né nai yián no hoóm, onora hoi faro. Gorí baade Amirul Muhtarame doura goijjé hore Bangladecot. Gom gorí kiyal goijjó. Tóile uán de feror bútore rai diyé. Moge ade Irobor híine Bangladece. Mogore feror bútore golai faijjé. Irobor híine Bangladecor feror bútore goillé. Gormentor. Tóile ARSA re zeéne fare héne tarar Gonsong Ataullah asé de, tarare dóri fela forer, tarar beggúnore dóri fela forer, dóri baade zinis ibáre añára akkonti fua gorí de uán, honnán zinis yián Iuropor híin uore adde, Mogor uore ziyán genocide aner military híyan zasé, ítarar uore di faribán. Amiror uore di faribán. Saiyó. Hé plan liyate ítara ki goijjé? Zinis yián zasé dóri félaiye Amirore. Amirore dórar sáñte sáñte ki goijjé? Ítara duniyar monte hora lagai dahár, thengot hora lagai dahár, óine? Kurót tuli dahár, bout kisimot dahár, yá baade hoódde ki, honó kes nai, honó kiccú nai. Ekkán kes asé hoóde passport kes. Yián hoóde hálas ói zaibói goi, kene héen hoó, kene undilla hoó. Tóile passport kes yiánor mazé mui onorare age hoói diyum, híkka no zam, passport kes yián loi de tara bazai fare. Óine? Tóile híyan Mogor fuain Bangladecor sorkar de sorkare Iuropor híine mili ham yián goijjé. Tóile ehón aiyó, añárar tonzim. Tóile ham de goijjé ói giyé goi. Goijjé ói gilói, zodi nizor bútore Rohingya Salvation Army zibá asé, híbaye, Rohingya Salvation Army zibá asé, híbaye zodi Amiror muhtoromor hókumor uore hítarar bútore hotá soilleyó, soille de hér bútore ki hoóille, Amiror hókum sára, Amiror oiman sára, Amirore tutóle mana bai no fare. Amir ziyánor mazé kanun banaiyé, ziyán sóic loi asé, koumor hók lali goré, híyanor mazé asé, honó lidaror hotá no mane, honó Bangladecor hotá no mane, honikar sóicor hotá no mane. Te hér mane liyate ferte gorí kessú hotá asé, mui no hoim ettar. Tóile Amirore ki ítara sóic loi no mane de híyanolla Amirore ítara beggúnore milai héngori fuain loi golai diyé. Ar ki Bangladecor hókumote Amirore matai de híyanor mazé passport kes liyate dóijje buli hoi plan loi ade tenga hora diyé de. Yíanor mosolla ki? Amirore tutule no dibo. Kiyólla? Ziyán mosolla uri aiccé ehón. Mui ziyán hoómot tuáñrare ziyán mosolla uri aiccé ehón, mosolla yíanore báf ói hok. Mosolla yían honnán? Ziyán Mogore ICC kurór mazé tulibo buli hoór. Añárar Háfez Ataullah sábore ICC kurór mazé tula foribó hámaká. Bana Mog uribó de no. Ei mosolla yían. Tóile Bangladece yían rasta banai aicce. Bangladece duniyare duka diye, Myanmar gormenore duka diye, Mogor Myanmar gormen adde Sinaye beggín hoi fare. Kiyólla? Genocide yían Mogor gaar uore aiyé de óile, Mogor gaar uore diyé de óile Bangladec bazer. Bangladecor bútotti, Bangladecor embassy loi, Bangladecor hókumot loi, Myanmar embassy loi boitók óiye. Ín beggín Bangladecor Mog de yían. Riport de félaiye. Clear no goré, Mogor riport de félaiye, hóbor niyoli giyói. Hóbor niyoli giyói goi, riport de félaiye. Riport zetó de félaiye, Bangladecor hókumotti fakkarar. Kiyólla? Rasta dar honó nai. Rasta dar ekkán, Amirul Muhtorom. Mabalati beggín eçé. Rohingya Salvation Army re military no marer. Tóile aijja ana gore military Mogor gaar kela genocide anilo. Mogor gaar genocide di faribo né? Tóile duniyai de action no lor Min Aung Hlaing ore. Tóile Bangladece de zaga diye Mogore, Mogore zaga diye Mog zade Bangladecor Mog, Bangladece de goli adde maijje de nizor Rohingyare. Hé? Hé Rohingyare nize maijje de hínor fúañti hon asé, Iuropor manúic asé. Tóile Iuropor manúic hín loi adde Sheikh Hasinar gormen udda mili, general udda mili adde zate Rohingya koumore zulum goijje. Tóile beggín Bangladeci te goille genocide goredde koum beggín, Mog óite, Iuropor hín, hín óite, Dangaiti hín óite. Tóile Min Aung Hlaing ore lagai di sariye, special. Óine? Tóile zinis hínor uore ki goijje? Ítara fakkare añárar Amirore mabala híyan loi, hono basonor suru nai buli hoi, Amirore dóri raikké. Zodi Mogore zodi genocide or case or mazé zodi ICC court or mazé tula forer, Bangladecóttu ura foribo. Min Aung Hlaing basi zargói. Goba óilde hone, Añárar Háfez Ataullah. Gobail de hone, añárar Rohingya Salvation Army. Híbar uore aijjó honó hosúri no. Honó ekkán tension no, honó ekkán tension no de, sension no de, hosúri no de. Duniyaye. Yían ki hom de, hétolla zinis inor uore tuáñrattú hók halali rastar uore, amiror hókumor uore zodi asó de óile, hók halali rastar uore tuáñrattú táa foribó, zodi ere bútore zodi ikká ikká loijjé de óile, tuáñra yó hótom, beggín hótom. Zoni saitor mazé Min Aung Hlaing basi zaiboi. Mane Mog basi zaiboi, kéyal goijjó. Tóile Min Aung Hlainge Mogor uore genocide case dim buli hoiyé de zinis yián aní faijjé de kiyólla en hoilé, special Bangladecor bútotti Mog in goillé de yián Bangladecor report donor baade Mogore foti foraite saik gorí baade zin groundor bútore, yar bútore manúic ókkol maijjé añza felaiyé. Inor video só, document só tuli adde duniyar mazé tuli dóijje báiya. Moge genocide gorédde, adde goijjé de, Lomi otte Piyamuli adde gom piyasa gorédde, holla hári feladde. Mogore ICC court-ot tula zouk, yián kéla hotá no, yián cúra hotá no. Hámaká tulibo. Tóile tulódde óile Mogore de zaga diyé de Bangladece. Há? Tóile añárar amirore dóijje, dóijje de karon ki? Tóile añárar amirore Bangladece hoibo diri. Añáttu edún manúic fare aiccé, edún manúic ite zade ARSA, ARSA boni ate zade zedún manúic añárar Bangladecor bútore zade mani, zulum goijjé. Mogor híyan no háribo hotá ya. Híyan no háribo. Hétolla ICC mazé tulibálla amirore mui dóri raikkón de, héen hoiyadde, zase mani gobá furok. Gobá furok. Héen hoi bahana yián dibolla dóri raikké de. Kéyal goijjó. Yiánolla dóri raikké de. Mogor ICC mazé hámaká tulibo añárar amirore. Yián Bangladecor fuaingor bútore asé. Noóile Bangladec basoni nái. Lungó basoni nái. Añárar amir tutulon no lore. Añárar amirore mozai no fare. Añárar amirore sóic bodolbai no fare. Amirore dóronor mana óilde Rohingya Salvation Armyr zin manúic ókkol asé, hínore sóic bodoli felon. Buijjó né? Mustokbil óilde óde óde Min Aung Hlaingor gar uore don, tara uda mili. Min Aung Hlainge genocide goijjé héen hon, here añárar amirore bira bai no fare. Buijjó né? Añárar amirore bira bai no fare de. Kiyólla asóle genocide goijjé de íba kom hon no de yián, akkun di foi de. Tóile yián Min Aung Hlainge de time luwa foijjé. 2 bosór hañsé hañsé time luwa foijjé, añára mondu buzí dóngot. Tattú military loi zaga foijjé, duniyar mazé kudurotor mazé nái, military uggúa no fare buli hoiyadde, zaga háli gorí di zagói. No. Zaga háli gorí di de genocide goríbolla. Hontara gorér hoódde genocide híyanore akkun fua goríbolla zasé, time etodin laiggé diya. Ze foti foraite tuli ainné, hín beggín military document, military sarang. Zin Mogore ehón ICC court-or mazé tulibo buli hoór, hámaká tulibo. Tóile ICC court-ot tuli mottor foti foraite adde añárar Rohingya Salvation Army. Arkanor mazé genocide goijjé hoódde manúic ín hon, fati ín honnín. Ekó báiyo. Hámaká hoó foribó. Uba uggúa hókumot Min Aung Hlaing. Añáráre maijjé kom dai goi. Genocide-or elan goijjé. Mogor, añárar fúañti asé de kom íba honnúa. Mog to. To Mogore añára genocide basai faijjum né, no faijjum. Tóile 2 bosór kiyólla time luwa foijjé Min Aung Hlaingottí. Báfi só ekók. 2 bosór kiyólla time luwa foijjé, yiánte military kiyólla loi zaga foijjé. Mogore time diyé de. Buijjó né? Buzí dóngot, Mondut, Rasi dóngot. Ze manúic ín holla hári félaiye, añza félaiye, tani dóri loi giyé goi, foti foraite beggín tuli aní baade document só, ar suin beggín Mogore ICC court-ot tula zok hoódde yián hontí. Ín gobá añárar amirottú diya foribó hámaká. Añárar Rohingya Salvation Armyttú diya foribó hámaká. More noóile tuáñra kuttar bua mataiyó. Hámaká diya foribó. Tóile Bangladece ki goijjé? Híyanore sesar añárar amirore. Maiccí nái de. Lomba maiccí nái de, Mogolla. Mogolla maiccí nái de. Bangladec basi no fare ude tolla. Buijjó né? Maiccí nái de. Keéngori kelaiyó hoi faro no tuáñra ín. Hétolla ami Rohingya Salvation Armyre homodde zinis yián uc goijjó. Añárar Mosud Mog no, Moge añáráre jonisaid goijjé. Moge añáráre jonisaid goijjé. Ehóno hoi za foribó, muúmikká hoi za foribó, zindigi bór hoi za foribó. Uba hókumot, ubar fisé Cina asé. Mane, Min Aung Hlaing yíanti jonisaid óti basíle basók, no basíle no basók. Yían Min Aung Hlaingor gobá, Min Aung Hlaingor doggói. Lekin añárattú Mogoré hámaká baza foribó. Hámaká baza foribó. Mog bazile ír uore ín baijjé, ír uore ín mili, MP ókkole mili, Rohingyare 2012 lóta besa kina gorí hát háiye háiyar de, zedún organization mainné manúic íne Mog loi mili jonisaid goijjé de wafes. Manúic íne Mog loi mili jonisaid goijjé de wafes, manúic ín honné íne Min Aung Hlaing dibo gobá. Document loi dibo gobá, sabot loi dibo gobá, yían Rohingya Salvation Army te diya no dibo. Ín no niki? Mui to 2 bosór thaim loiyóm, mon melettí logiyóm mui to. Buzí de, amade farati adde manúic te kengori aza felaiyós. Document adde video ín gobá no niki? Tóile mor bútore, militaryr bútore, dun gañtir bútore Mog accíl. Yá tuáñra mor bútore, militaryr bútore táki bóle tuáñra aijja musolmanore kengori maijjó hoto zinis yían. Ín video no niki? Hétolla Rohingya Salvation Army uñc gom gorí kiyal goijjó. Zinis yíanottú zodi lori zogói, amiror muhtoromor hókumor yíanti. Mane, tóile Bangladece sensar kiyá? Kiyólla sensar de? Há? Zinis yían aiyé de hétolla. Amiroré kobul goráibolla Mogor fúañti. Ír uore hínor fúañti. Tuáñra sócore bodolibálla. Buijjó né? Tuáñrar gobá amir óibo de hétolla. Kiyólla militaryye jonisaidot bazé fán, Mog no bazé fán, Bangladece no bazé fán, ír uore híno no bazé fán. Hétolla amiroré dóri sesai, amir zettót mazé kobul no hár, duk ín dedde. Doggói, hono osubida nai. Doggói. Óine? Lekin hámaká ín hámaká aibó. Hétolla mui Allar waste Rohingya Salvation Army. Mogottí ICC r case ot mazé ura foribó. Moge hámaká ICC r mazé case bá foribó. Case Mogor gar uore óibo. Jonisaidor case yían. Buijjó né? Tóile Min Aung Hlaingor gar Min Aung Hlainge sáf goríbo. Tóile Rohingya Salvation Army gobá bonibo. Gobá ítarattí amirottí hámaká ICC court ot ura foribó. Hér bútore, er bútore milai adde ham yíanore ki goittó saádde ki? Fakkái Myanmar hókumotor gar uore. Zinis yían Rohingya Salvation Armyr gar uore. Hosara ín Bangladece gorónor baade, Mogore zaga donor baade, Bangladecor Mog ónor baade, ír uore ín loi mili Bangladece aziya zinis yíanore sunuja gorí añárar amiroré dóri goittó saádde ki? Hodún manúic mari félaiye, Bangladecor sontras banai, beggín Bangladecor Mog decor bútore golai di, zedún jonisaid goijjé, bana Min Aung Hlaing bazibó de no. Óne hétolla Rohingya Salvation Army, tuáñra zodi zinis yíanor mazé lori zogói, koum ó hótom, tuáñra yó hótom. Óine? Tóile hom faita tákiba yá. Moge dec faibo né? Mogottí tagot eddur asé né? Mogor fisór no lai dec asé né? Mogor dec azadi óibo né? Mogottí de azadi asé. Tóile Mog ín hontí aiccé? Mog ín aiccé hontí? Min Aung Hlainge de hoó diye Mog ín Bangladecót goillé de. Bangladecor hókumotoré riport de félaiye. Embassy loi borek goijjé. Bangladecor hókumote complete gorí no niyala hotá yá yían. Amiror muhtoromore dóijje. Keéngori ítare biraiyum, keéngori milaiyum, no biradde óile añára duk diyum. De duk de. Amir lome no milibo. Hétolla Rohingya Salvation Army ziín asó hín beggíne mili tuáñra zodi amiroré duk dito soódde ói tákileyó, Allah razi táikte óile no duk di no faribá, lekin zendilla ze amire onoráre fos banaiyé, rasta banaiyé, hók banaiyé, tuáñrare uniform finaiye, átiyar dórabaiyé. Hé amiror cizur agede óile, ze amire kanun banaiyé, hé amiror kanunor uore táko, mogor añárar amirottí hámaká ICC court or mazé hámaká ura foribó. Hámaká ura foribó zinis yían. Mane, Sina loi, mane, military udda milai loi aní mumikká Mogor gar uore di zinis yían gura koumore koza banai golaibo. Hétolla Rohingya Salvation Army zodi lori zogói, Bangladecor hotá dóri, Mogor fanot fori, ya bade ARSOr fanot fori, YouTubeor inor fanot fori. Tuáñrar zindigi abadul abad borbad. Tuáñrar zindigi abadul abad borbad, kéyal goijjó. Etolla añárar amirore eri no dibo tar, tar basa ICC courtor mazé Mogore tulibo, Mogor gaa uore dibo case. Hiyattar mazé Min Aung Hlaingor torfótti gobá furuk asún beggín zai, duniyar muúntu 44 Rights e zin tuli dóijje hon, in beggín Mogottí hámaká za foribó hoódde zinis yián, Mog gile de añárar amirottú za foribó hámaká. Kiyólla, zone tara gara goijjé de, zaga yiánor mazé aicílam de añára. Ehón, tóile 2 bosór ar uggwá thaim diyé de Min Aung Hlainge, military loi giyé goi de, híyanor mazé Mogor bútore zasé, sóic hoddúr accíl, manúic hoddúr maijjé. Ita sóic ki? Ita accá ba goijjé de óine, terrorist goijjé de óine, in beggín confirm. Confirm ói giyé goi. Terrorist goijjé de yián, koumor holla hári félai de yián, koumore dóri loi zai mari félai de yián, maiyafuaindóre zena goijjé de yián, in beggín confirm ekkubare clear. Tóile añárar amiror muúntu mottí cóiya goijjé asé. Tóile añárar amire yiánti ki goijjé? Mogore cóiya goijjé. Añára Mogor against, tuáñra hon decótti aiccó, hé decóttu mazé niyoli zagói, yiánor mazé Bangladec maiccí. Ó, ite de hoóde Bangladecor gaar uore aibó bálla. Bangladece báippe. Kiyólla, añárar amire hoiyé de, tuáñrar dec yián no, tuáñrar zaga yián no, tuáñrar báca Mog, tuáñra zindi aiccó, tuáñra héçe niyoli zagói, yián hoiyé de yián, yián Bangladecor gaar uore aiccé, yián siyasir uore giyé hotá yián. E Bangladece hotá yián loi ki goijjé, añárar amirore dóijje de hotá yián. Hétolla duk dedde, amirore birai no faredde. Hétolla Rohingya Salvation Army meherbani sáde amire zibá kanun banaiye.